umaphara kwakumnganani sukela sisakhula naye sasingalenza iphutha masiphuma senkomeni babokhe wayemudala ngomnyaka kunowami behlala besuke nomngane wakhe bona babengazani and babokhe wagula wabemakhulu esakhula dogs khululeka mfana ubaba uzobuya ngesonto mshita walinda azi ukuthi thina sibambene wamthumela imeseji ekuseni wathi baba kushone ngamnika izifungo ngathi qina emini uzofika isimali kimi late ifoni ngayisiba baba phendula umeseji sithabiso lo muntu uyakudinga kusime ngulali babo wakhe lo muntu ungibakela isidina ngaleso sikhathi abentshela abasali boyofaka usizo ngenxa yokuthi wangithathela intombi impilweni yami akusamdinga kwasesikoleni wayengihlula wayefuna usizo ngamncisha